Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 19, versikulo 18. Disiplinaem dagiti anak mo ita taubing dapay, nga adda pagnaan ti panursuro. No di mo disiplinaan ida, tultulungam ida amang dadael kadagiti bagbagida. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nay, nagsapa kamutin ang nagre ng anak ko. Masapol ang makaluto ak iti pagmeryenda nga ilako. Mangala pa iti anak ko iti lako. Taitid na iti maestra na anag-order. Ado ka diti order ti maestra ako nam. Adomot tailako na kanumot iti pagadalan. Anya aya ti ilutaw. Banana kan kamote kyo. Alang arudan akaw. Tao may katulungan nga agukis kan aggalip iti kamute. Ado nga min ti order ti maestra. Masapol ang maitulod iti pagadalan, sakbay areses ti eskwela. Mala taday taka nga ron ti pagsapula man ako. Huwag tapno makaurnungak, tapno mapatarimaan tayo ti balay tayo. Basit lang arudan, agdadad pa'y ti bubong na no napigsa ti todo. Nanang, mapana ko na iti pagadalan. Alaang pa'y man nga rod ti dadduma ang naluto. Taitad mo ka ni maestrayo. Ikarga kon iti basket. Wan nanang, da kayon to ti manghala iti bayad na. Wan anak, mapanak matlaang ijay sakbay ti reses. At dapay ngamin ilakok ang masapa dita paradaan ti tricycle. Sige nanang, inak nga rudan, tapno sa anak amaladaw. Alwada manak, ang mga no maibatam ti basket kat maiwaris ti kamote kan banana kyo. Wan, no awan ko maklasik, umay kayo kumatulungan nga aglako. Matultulungan na kun anak ko. Babaan iti panangitulod mo iti lako ta, iti pagadalan nyo. Mami, apay nga aday ito ilang ti kwartak. Nagbasit. Apay ang nagbasit ako nam kat adamot balon mo analuto. Kanamlaang matinton reses ti gatangam. Basta, kurang na ito eh. Diyak kaya ti mapandya pagadalan, no da ito ilang ti kwartak. No inal daw adakkel ti kwartam, nagadun nga iti magastom iti makadomingo. Igat-gatang kumot iti kanak, mami. Sika ngay, ipapaabak mo lang iti tungit. Tangiwat mo. Saan mo ay bagbaga ka ni daddy mamakitungtong itak ha? Ikanak nga ruda iti kwarta. Sige man langan. Ngamjay ko nak ha? Saan mo nga ibagbaga ka ni daddy? Ariglado. Basta adu ka na yun ti kwartak, mami. Sika man ti masabat ko manang Rita. Kanayon kala nakabitbit iti basket aso manursor. Di ka mabambanog? Siyempre, mabanogak mat ngam kasapulan, tapno makaurnungak. Umay kamot maminsan iti papapanak. Naganas, makaikat iti stress. Saan ka di nga adda ama stress ka no maabak ka iti sugal? Ha? Kamom nga agsugsugalak? Ijay ka no mati ayuyang mo. Kanayon ka kano amapan makisugal. Kanayon ka kano pa'y amaabak. Basit laeng mat. Saan mat aribot ipapaabak ko? Mano ka din ti abak mo? Manipod inrugim dayta abisyo? Nakita at ngagsarsarita kayo kinisyo ni Ijay Dalan. Adda ka di importante nga imbaga anakan ka. Ay na, aw-awisin nakit din amapan kanumot makisugal. Ay saus, day tati saan mo nga aramidan anak ko. Nakurang ti panagpampanunot ti mapan makisugal. Saan ko laki di asayangan ti oras ko amapan makisugal? Di nalakaasyan ti asawa ng adda Ijay abroad. Isugsugal na lang ti kwarta ti asawa na. Nabayag basitan ti asawa na iti abroad. Ngam di na pa'y mat na ipadakkel ti balayda. Kasanaw kat aglang ay kan agsugal mo ti amuna nga aramidan. Ipalaba na pa'y ti lupot da nga agina kat awan mo trabaho na. Ken mangtangdan pa'y iti mapan agdalos iti balayda. Ay, imbaglakit din ta saan ka akas jay anak ka.
Dagmanta kayat mo ti kanayon ang nakaawit iti basket, amapan iti pagadalan. Uy, no siya, jak lakit di kayat. Apay ko maadi mo kanyat. Saan matadangkas? Makatulong akpay kan ni nanang ko. Kita akmanday tala ko yun. Ala, apay ngayon guyod mo ngay. At danay waris. Ay no. Pagsangitam ti basit anawaris. Simat ni nanang ko ang naglutluto. Apay, ribo ay tigatad na. Uray saan aribo Tanagbanugan ni nanang. Panawan ka man langan. Hoy, ay na. Sangitan na tinagbasit anawaris alako na. Ibagaka ka ni nanang ko. Hoy, di bagam. Saan ko akabutan? Kumusta kayong dita bakit? Si kamat gayam lakay. Nagpauit ka kadimanan? Adong amin ti kasapulan ti anak tayo pagadalan. No kasapulan laeng, ikam Apay, imbang kum amin nga impauit ko. Wenno, impatarimaan mo ti balay tayo. Iimpatarimaan ko nam. Saan pa Agpauit ka, iti pang patarimaan ko. Anya? Di mo ko nangawan urnong mo? Nangina amin ang magatgatang ditoy. Sa Nimot Junior, di na kayat mo ti mapan agada labas ti kwartana. Kunak man lang no ammom asalimot-matan dagiti ipawpawit ko. Alangan asaan ko nga ikanti anak ta iti balon na iti pagadalan. Agririmot. Inruam mo mat ngamin? Di na nga rod kayat ti mapan iti pagadalan no basit ti itad ko a kwartana. Disiplinaam kabayatan nga ubing pay. Saan mo arwaman? Ala, kastabay. Bye. Anya tinapasamak, anak. Apay nga ado ti kurang iti intad mo kan ni maistram alako. Inggoyod ngamin ni Junior ijay dalan, nanang. Nawaris. Saan kun apinidot Tanarugitanan. Ay, nagloko talaga dayjay nga ubing. Sayang pa'y tinawaris. Idi imbagak asayang tinawaris, kat kinatawaan nakit din. Saan ka numat aribo? Tapno pagsangitak. Loko talaga dayjay nga ubing. Ibagak to kan ni mami na, tabagbagaan na ti anak na. Ay, amang ano ulitin nan tumanan. Ulitin na lakit diti kasi nga aramid na. Pakaragsakan na ngamin. No adda agliday, gapu iti aramid na. Saan mo atultuladan ti kasjay, anak? Madi ti kasjay. Uwan nanang. Imbag ta nasabat ka, adaman ibagak. Barang mapagbalbali mo ti anak mo. Ne, apay ti anak ko abiyangam. Di anak mo at ti pakibiyangam. Awan ti inarami ti anak ko amadi. Tapno iso ti bagbagaak. Anya ko mati inaramid ti anak ko pagparikutam. Ubing pa'y ti anak ko, di na pa'y ammo ti aramiden na. Ubing mo ti anak ko ngam, nanaka man. Di na maaramid di kalukwan ti anak mo. Anya ti inaramid na ako namaya. Ingguyod na ti basket ti anak ko naglaon iti lako, nga ipan na ko maiji pagadalan. Ay kat di na siguro inggagara Day talakit din ti bagbagam kanyak. Apay, ribo ti gatad jalakom. Isumot lagayam akas ti anak mo, taad da timmawidan na. Saan ako na mas daaw, no apay akas jay anak mo. Apay akas tatijar mo asimang po tanak ko. Ay, isumot lagayam akas ti anak ni Shoni. Tadi na mo't disiplinaan. Kasano disiplinaan na ti anak na. Kat di na pa'y madisiplina ti bagbagi na. Ay, wan mo't kit di Ngam, ang mga nuulitin manin ni Junior ti mangiwaris iti lako nga awit ti anak ko. Bayam, tainton maminsan, siya akong ti mangitulaw iji pagadalan. Asidig mo't kit di ati pagadalan na pangipanan nyo. Wen, anak, imbagla may tulong kumutkan ka Di ka mat agpawitan lakay. Awan puros kwartamin. Namuak akanayon kamit gayam ama panagsugal. Asino ti ulbod anang idanon kan ka? Saan mo nga muen? Basit lang ti ipawit ko. Sayang lang. Apay abasit lang ngay. Kasanumatan nga iti masakbayan tayo no sa anak nga gurnong. Ingka agbirok iti panggedam.
Tapno at da kwartam. Agbiro kak iti trabaho? Saan ka napauitan iti kwarta? Tas sayang lang nga isugsugal mo. Sa anak nga agsugsugal. Agpawit ka iti kwarta. Tawan kwarta ti anak tama pa ni dya pagadalan. Saan ko apidpidutan lang ti kwarta ditoy? Pagbambanugak. Ala, adapay trabaho. Babayan. Sige nga, Rod. Bye. Imbaga makadi ka ni Danim nga agsugsugalak. Saan mo't mami? Awan indandanon ko. Di na tanpawitan. Iso abasit lang matimaytad ko akwartam amapan ijesquilaan. Apay ngay. Diyak lakit di kaya timapan agadal. No basit ti kwartak. Basit ka nula ang tiimpawit na. Amangan mo't no kadwa yung agsugsugal tinangidanon Asino nga tati umapal anang idanon aya. Maamwak tula ko mata, iguyod ko ti dila na. Mami, agipat-patag darmat da Jane iti balay da. Nangalanda nga tangay, iti pinaggatang da iti materyales. Kunamat ni Jane. Urnong kanu ni nanang na, iti panaglaklako na. Manulaang mat nga iti paglakwan na nga gisursur-sur iti inaldaw. Saan ka di adakkel ti ipaw-paw it idi ni daddy? Apay asaan ka anak ka urnong, mami? Kasano? Kat gastador ka mat. Hoy, saan ka di adakdakkel ti ipapaabang mo iti sugal? Nanginangaminan dagiti gagatangan. Iso aday jay, maibos sa dagos ti paw-pawit na. Awan abroad da Jane. Ngam dumakkelan ti balay da. Ngam da tayo. Hoy, basit pa lang ti balay tayo. Malmal pas matlaangan di balay tayon. Nalaing ka nga min anagurnong kadagiti naglaklakwa manakaw. Indoldolin ko mat dagiti mapaglakwak. Di laang importante ti paggastosak. Uray basit ti sapul mo, urnongam. Maurnong ket umado. Day tati inaramid ko. Takayat ko nga ipadakkel ti balay tayo. Iso ati pakakitaan ti nagbambanugan tayo. Wen, ket addama na itulong ti anak mo. Tapasaray tumulong met kadata. Wen ananang, uray ubing ti anak ko. Amo na ti tumulong kadagiti trabaho. Amo na pa yun ti agluto. Ti agtrabaho diti balay. No siguden nga isuro ti ubing at tumulong iti trabaho. Makasursuro, anak ko. Wala nang, kasta ti inaramid ta ka ni Jane. Ubing pailaang, ngam amunan ti tumulong iti trabaho. Diyak ka ba ilang ti agluto? Agluto ka man. Hoy, saan ko nga mo ti agluto, mami? Mabisinak pa yan. Ay, kasanutan nga roditan ngay. Nabayagan da ito yung amarikrik na saan ko nga inkan ka no. Tatiamok, gagangay lang nga sakit. Agpadata ka ding agsakit. Tawan pulos amok at trabaho, mami. Anyapay nga ino di kasta. Agsakit ak lakid ding agtrabaho. Tas anak ka naruam. Nang runa ti aglaba. Saan kong amo? Agsakit ak tupay, ama ibabad iti danom. Ay, ikagumaam, anak. Talaga asan ko kabailan ti agtrabaho dito'y balay. Ay no, nagrigat mo't gayam ti awan amuna at trabaho, taagbisin. Idi pa'y ko mga insuro ka. Adda ko maamom. Anya ngay ita. No anya man ti mapasamak kanya. Kasanukan. Mami, saan ka din nga agimbag? Panagriknak nga rod kat kimapsutak. Gapo siguro da ito iti panang baybay-ak no da marikriknak. Saan ko asinigod nga impakita iti doktor? Kasanuak nga rudan ngay, mami. Imbag ni Jane akaruba taa. Tanapandamanan naglako iti makan. Ngamda ta. Adata dito yung agdandanag. Nuan nyo ti kananta. Tuladam ni Jane, anak. Sursurwam ti agtrabaho tapno agbiag ka. Tinasapa pa nang isuro iti anak. Saan danto amarigatan iti panagbiag. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan anay tampok diti programa tayo.
Dala. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.